Hoodlum chase Funke Akindele out of Lagos market. Na wa o, my people. Hey, this election no go easy o. My country people, una welcome to Maureen Gist TV. I greet una according to una time, how una dey? Yes, my people, I don land. I don bring una another tori wey e just dey shele for on top of social media. Yes, our beautiful Nollywood actress, wey dem dey call am Funke Akindele. Yes, so my people, una know Jennifer. Jennifer Diary, yes, Funke Akindele. No be new thing again o, say she dey contest for vice president for under the party wey dem dey call PDP for Lagos State. My people, my people, una know say PDP no get level for Lagos State. Una know say this APC don hijack PDP, don hijack Lagos State. Dem no dey gree say make person even put ordinary billboard, that is signboard or poster, say you want to contest for where, dem no dey gree no. Our Nollywood actress wey dem dey call Funke Akindele na come think say as e be say e dey popular, as e be say everybody know am, say yes, if e enter market, say dem go reason am. My people, no be small Olympic standard o. No be small Olympic race wey be say Funke Akindele race run. They say Funke Akindele narrowly escape by death. Yes o, hoodlum dem sote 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 as e pick race for Ketu market, that fruit market wey e dey for Ketu. Dem say Funke dey run, dem dey pursue am. E dey run, dem dey pursue am. Na so im leg, as e dey run, na so im leg dey touch im forehead. No be small race o. Dem come manage catch im other, another person wey dey follow am. That one, dem say dem even stab that one. Na small thing remain o. Funke for enter RIP. Hey, my people, wetin Funke for tell im people? Wetin e for tell im twins dem? E go tell dem say the movie wey be say e dey act, sotey e get over almost 20 million followers, e no reach am. Na to come chop politics money, e want to be vice president. So the followers wey be say e get dey deceive am. He was not informed say PDP, Asiwaju don already take over the Lagos State. The whole Lagos State, you dare not put poster. I say I never see this type of power. I never see this type of things. I think say democracy na live and let live. Everybody go protest, I mean contest. When everybody don contest, who the people feel like, they go vote for. Which one they come go dey chase am with cutlass so that make e no contest? I no understand. All the agbero, they don take over. They don take over the Lagos. Eh? Na people dey ask say, this one when e be like this, when be say for only Lagos State, Tinubu take over, send agbero everywhere. How e go come be for the whole federation? How e go come be if Tinubu win? My people o, make e no be like say, ha, na Maureen Gist na im just carry dey talk o, or na im just dey carry dey talk. Una know say we be blogger. Based on wetin we see for social media, we go use am create our content. So that is it. According to report, Adediran, who said that his campaign train had been attacked in Badagry and Agege and some other places, said the development would not dissuade him to rescuing the state from the ruling APC. So hoodlum have attacked Funke Akindele, the deputy governorship candidate of the People Democratic Party, PDP, in Lagos State. My people, una dey hear am so. No be Maureen talk am o. According to PDP governorship candidate in Lagos, Abdul Aziz Adediran, AKA Jandon, who condemned the act, hoodlum chased Akindele out of Ketu Fruit Market, while one of his supporters was also stabbed on Tuesday. The News Agency of Nigeria also confirmed the report, but Adediran campaign train and convoy move round some street in the council. In reaction, Jandon, while speaking, meets with the council chief imam at Eketu Central Mosque in Kosofe local government area, decried incessant attack on his campaign train by political thugs. He confirmed that His campaign train had come under attack in the council by hoodlum, in which one member of the security team was stabbed. He added that similar situation had happened repeatedly in various local government areas since he kicked off his tour to 245 ward on October 19, 2020. He added that some of his followers, including journalists, were also wounded. Adediran, who said that his campaign train had been attacked in Badagry and Agege and some other places, said the development would not dissuade him to rescuing the state from the ruling APC. According to him, he resolved to relieve residents of the state of their numerous pain and to bring in breath of fresh air in is unstoppable. He said the chasing out of the ruling mates from Kosofe Fruit Market was not healthy, not healthy for democracy in the country. But he stressed that he would, however, not going to be deterred. Now, wow, my people. According to him, the desire to free the state from bondage, rescue it by allowing the wealth in the state work for all rather than few narcissists is coming. My people, no be small thing o. So, the way be say dem go take attack Funke Akindele, e no gel at all. E no gel. People na, people dey condemn the act. People say, why dem go go attack Funke Akindele? Wetin happen? Meanwhile, my people o, Seyi, wey be Tinubu son, e don go visit Igbo king. E say im dey come o. E say make dem vote for am o, say because im marry Igbo. I am appealing to Igbo region at large to vote for my father because I am Igbo lady. I married an Igbo lady, Seyi Tinubu. Seyi Tinubu na im come dey talk say make dem vote for im papa o. Say im marry Igbo lady. Seyi Tinubu, son of Bola Tinubu, presidential candidate for All Progressive Congress, has been given a chieftaincy title in Anambra State. No be small thing. Igwe Peter Anukwu, the traditional monarch of the Mbaukwu Kingdom, bestowed the title of Nwanne di na Mba on Seyi. On Tuesday, 24th January 2023, a ceremony was conducted at the state Awka South Local Government Area. After thanking the monarch for the honor, Seyi urged the inhabitants of Anambra State to support his father in the next presidential election. While in Awka, the younger Tinubu also spoke to the Nigerian Union of Journalists on the father run for the presidency. The purpose of Seyi visit was to rally support for his father presidential bid and assure them that his father, a former governor of Lagos State, still has their best interests at heart. He said Bola Ahmed Tinubu has the experience, tolerance, and capacity to change the fortune of Nigeria for the best. My people now, una don hear am now. Una don see how the go dey go. What una think about this whole thing? My people, na here I wan stop. How una see this whole matter? Make una subscribe in case una never subscribe to this channel. Una do.